Ndingapange bwanji kuti ndizipeza ma Facebook likes ochuluka. Funso ilili anthu ambiri alifunsa. Ndiye ili ma steps angapo chifukwa kuti ndi wrong process and kuti munthu uzipeza ma likes anomo zimafunika nthawi. Ndiye tiyambe ndi step number 1. Step number 1 ngati account yanuyo ili yokuti ili ndi ma friend mwina inazaza koma ma likes mukhala nawo muli nawo be ochepa. Ndiye chimene mumachita step 1 tipanga apa. Tikapanga amene tipanga view your profile, then tikuyena ticheke kaye ma profile pictures amene tapanga post masiku oyandikirawo. Mwachisanzo E8, E31, E29. Ndiye zimakhala ndi inuyo kuti muone ma friends amene ali kumene koko amene amakupanga like or not. Komano kuti mpange check panga chonchi ndikupita apa. Uku imaonesa ma friend amene amakulaikani, amene anailaika picture. Ndiye mutha kupanga zimenezi kuona ma pictures angapo mwina atatu new choncho. Mutha kuona amene ndiye mukaona choncho imene makhala step number 1. Zili ndinu kuipanga apo ayi osayipanga. Step number 2 imakhalano yokuti ma friend omwe aona ndiye mukuyenera mpite ku step ina yake yokuti mukachose ma friend amene samakupanga like. Ndiye imeneyo ndi step number 2, kupanga ni friend ma friends amene salaika. Ndiye mwina account yanu yomathoka kuti indi 5000 friends koma ma likes anu mwina safika 100. Ndiye mapita apa pa friends ikuonesa chonchi chifukwa kuti tachosa ku profession mode. Ndiye tipanga amene pa friends apa ndiye umaona no ma friend yako kuti ndine ma friend okwanira mwina 500 chakuti koma picture yanga sikupanga bwino. Kayanu ndi 5000 koma picture yanu sikukwana 100. Kusonyeza kuti ma friend anu ambiri salaika. Ndiye unfriend nzosavuta. Mwachisanzo uyu Emmanuel Kamulanje tingoyerekeza kuti tikufuna timpange unfriend. Tipanga apa pali madoti atatu pa. Tikapanga pamenepa timapanga apa lemba kuti unfriend Emmanuel Kamulanje. Tipanga unfriend ndiye imene mukuoneramu ndiye kuti makhala kuti tayamba kupanga unfriend. Ndiye kaya tifuna tipange ena tizipanga amene wawa onse amene tikuona kuti samatilaika titha kupanga komano zimafunika nthawi. Ndiye izozo ndimene timapangira imene ndi step number 2. Tiye tipite no ku step number 3. Step number 3 imakhala no yopangano add ma friends anyuwani. Ngati account yanuyo ili yanyuwani si yakalekale ma friend yake ndosazaza kapena ma friend yanuwo ndi ochepa. Ndiye kuti mutha kuyambira step imene tikuti step number 3. Ndiye imene imakhala kuti kupanga add ma friend anyuwani. Ndiye mutha kumangosesereka kuona kuti mwina ma friend yanu amene amapeza ma likes ochuluka ndani. Mwachisanzo tapeza uyo boy Shafi kusonyeza kuti anapeza 500 likes in one day. Ndiye kuti ma friend yake ndi ma friend abwino kuti amapanga like. Ndiye mapita kukaona no. Ndiye kuti apa imabweresa imaonesa kuti amene anapanga like ndi ati kumene ku account yake ku profile picture yakeyo. Ndiye mwene muzipanga add friend ngati ali kuku mutha kumangopanga chonchi add friend. Kutolera ma friend ena anyuwani. Ndiye zimene mutha kuzipanga mopitiriza kupita uku mwina mukachoka kumene kukaonaso winaso kuti amene ma likes abwino ndani mukatolerako so ma friend ena ndi ena. Ndiye mukapanga choncho zimene mutha kuzipanga kwa masiku angapo mukungopanga add mpaka nakuona kuti inuyo ma friend anuwo alipotani. Mukaona kuti mwina afika ma 1000 abwino mutha kuima kaye. Kena kono process yomaliza imene maine yakuchita ndiyo kuti muzipanga like anzanu kumapanga like komanso comment. Apo ngati comment amakutalikirani at least kumapanga like. Muzipanga like ma pictures ochuluka. Chifukwa kuti inuyo mukamapanga like anzanu so amakuponyerani ma like. Chifukwa kuti makhala ngati kuti kubwezerana chikondi chabe. Wina kupanga like, wina like back. Imene ndi step number 4 kumapanga like komanso comment. Mukapanga zimene zizi kwa masiku angapo mukazapanga upload profile picture yanu muzaonaso kusintha kuti anthu
ayamba kupanga ni like inuyo mwayamba kupeza ma likes ochuluka komanso muzalandira ma friend request ambiri ife kuti ukamapanga like anthu enaso amakutumizira ma friend request. Ndiye zimene tinakonza ndiye tionaneso ku video yotsatira. Ngati muli ndi funso pangani comment.